Todos los vehículos que enviamos van en barco dentro de un contenedor para no meterle millas a ninguno de los carros de nuestros clientes. Las salidas que tenemos son todas las semanas y así es como se ingresan los vehículos dentro de cada uno de los contenedores. A nuestro cliente se lo enviamos y también le ayudamos a sacárselo ya registrado y matriculado en país de destino para que su familiar no anduviera dando vueltas y solo fuera a recoger su carro. En estos contenedores es donde van, y recuerde que no necesita que el vehículo tenga aseguranza ni stickers vigentes para poderlos enviar. Únicamente necesita el título del vehículo, foto de su pasaporte y foto del ID de quien recibe en país de destino.